Bienvenidos al reporte informativo de esta hora para el lunes a través de informadosonline.com. Hoy hablaremos del cuatro venezolano y los sonidos del Renacimiento. Leonardo Lozano interpreta un salmo de Grégoire Braissing. A criterio de investigadores musicales, el cuatro venezolano es un instrumento de cuerdas que remonta sus raíces al Medio Oriente, llegando a la península ibérica y evolucionando en instrumentos de 4 órdenes, mientras que en Europa avanzó a sus 6 órdenes actuales y se convirtió en la guitarra. En Venezuela mantuvo su estructura de 4 cuerdas, adaptándola a recursos locales, y fue precisamente en el periodo de Renacimiento que destacó Grégoire Braissing, laudista y compositor de origen alemán, que desarrolló su carrera en París y que es conocido principalmente por composiciones y arreglos de salmos, contenidos en su única obra conservadora. Imagínese el lector lo que puede surgir de unir alguna creación del periodo renacentista y ejecutarla en el cuatro venezolano, y eso precisamente es lo que ha hecho Leonardo Lozano Escalante, concertista de cuatro venezolano, guitarrista, compositor y arreglista, que nos presenta su más reciente trabajo denominado Salma, del compositor Grégoire Braissing. Escuchemos en vídeo cortesía del espacio Guitarra Armada este excelente trabajo. Y hasta aquí el reporte informativo de esta hora para el lunes. Para mayor información visita nuestro sitio web informadosonline.com. Sigue nuestra cuenta en Instagram, @periodistasinformadosub. Recuerda que somos comunicación productiva. Será hasta una próxima oportunidad y que recibas un feliz comienzo de semana.